Hello, dam maw Zomi, Tedim Post pan hong muak kik ung. Tuni zingkha ni 4, Nipi ni, May kha ni 4, 2025, kal nih sung thuthangte genkikna hong nei ning. A kihel ding thulute in, Khalkha khuapi lak nading CDF Hakha in khangnote sapna nei. Tamu District Battalion nambat 2 in Tamu khuapi ah van lutsak lo. India Myanmar gamgi kizopna daikaih ding vai ZORO in thukim lohna pulak. India gam pan Myanmar gamah a kipuak kik Myanmar gam mite SAC in a kepcipna hangin India kumpi in vaipuak a lak nading India for Myanmar in ngen. Zomi National Party in Union Election Commission tungah registration bawl. Kawlpi Tedim kizopna lampi Thuammual ah vanpua mawtaw khat tuahsia. Paletwa Township ah numei khat buanin a thah sawm AA galkapte thusitna neih mengmeng nadingin GKYA in ngen. India gam bel Myanmar gam mite haksatnate UNHCR le India thuneite tungah thusunna kinei thei. Myanmar gam zinling vai update. Hakha khuapi lak nading CDF Hakha in khangnote sapna nei. Khalkha tualsuak gamsung gampua a om khangno khempeuh thautawi siamsinna kahkim nadingin CDF Hakha in April kha 23 ni-in laisuahna nei uh hi. Ukna buluah galkapte phualpi le Khalaya 266te tukum 2025 sungin lakzawh nading geelna om ahih manin khangnote amau khentatna tawh thautawi kipawlna ah a kihel nading lunggulh pen cih le a lut nuam mimal a tawmkhak le a kisam bangin mipi galkap ding kaihkhopna om ding cih zong pulak uh hi. Tua banah hih training a kah khangnote amau lunglutna tungtawnin hun bit-a a sem active force ahih kei a le galdo ding a kisap hun cianga a sem reserve force nam nih sung pan deihtel theihna om ding cih zong pulak uh hi. Tulaitakin zong galvan mimal kaihkhopna le mipite vaipuak zia dingte a kigin laitak uh ci-in laisuahna nei uh hi. Tamu District Battalion nambat 2 in Tamu khuapi ah van lutsak lo. Tamu District Battalion 2 in April kha 20 ni pan SAC galkapte khutnuai-a om Tamu khuapi sungah van lut ding ahi zongin a kiphawkkhia ding le India lam van lei van zuakna khempeuh kikhaktan hi ci pulakna nei uh hi. Myanmar gam le India gam kizopna ahi Tamu khuapi a om ukna buluahte nek le dawn le vanzat a tuamtuamte khaktan nading geelna tawh a kisem ahih manin hih thuhun a zui lo mipite le thautawi kipawlna sung pan golguk ne-in a paisimsak teitei a om le thuhun om bangin thu kibawl ding hi ci-in Tamu District Battalion nambat 2 pan vaipuak a nei khat in pulakna nei hi. Kawlgam khanglam pan a pai vante pen Bokan khua ciang bek lut thei in Tamu ah phimbil vang khat zong lutsak lo uh hi. Hih thu hangin Tamu ah van manna khang mahmah ahih manin gal a tai khin zong ki-om in a tai ding a kithawithawi zong tampi om hi cih thu mipite tung pan kitheikhia hi. Tunai-in Tamu khuapi gei-a om Panta Hongmelin khuakim tengah kikapna om zelzel hi. India Myanmar gamgi kizopna daikaih ding vai ZORO in thukim lohna pulak. India Myanmar gamgi suaktataka kizop theihna Free Movement Regime, FMR khaktan in gamgi daikaih ding vai India kumpi geelna huhau in Zo Reunification Organization, ZORO in a tawp dong ka nial ding uh hi ci-in thukim lohna April kha 21, 2025 ni-in Aizawl khuapi thukikupna zumah pulakna nei uh hi. Hih kimuhkhopna sungah gamgi daikaih ding vai geelna pen ko a dingin supna lianpi hi a, ngah dinga kilawm hamphannate zong tampi supna om ding ahih manin ka thukim kei uh hi ci thukim lohna pulak uh hi. Tua banah party tuamtuam, kipawlna tuamtuamte kiang bek hi lo hlutdaw dongah thukim lohna thusunna nei uh hi. Gamgi tawna guihtheih khamtheih puakna, gambel mimal tamluatna le thudang tuamtuamte gamgi security gate-te ah nasiatakin etcikna kinbawl zaw un ci-in India kumpi le Mizo kumpi tungah ZORO in ngetna nei hi. Mipite in zong tulaitak i dinmun le mailam thu ding khualna tawh hih danin a ka sepnate uh thukim in hong panpih un ci-in zong ngetna nei uh hi. India gam pan Myanmar gamah a kipuak kik Myanmar gam mite SAC in a kepcipna hangin India kumpi in vaipuak a lak nadingin India for Myanmar in ngen. India gam Manipur State a om Imphal gilveng panin Myanmar gam SAC te khut sungah a kipuak kik ahi Myanmar gam mi numei khat le naupang 27te SAC in a kepcipna tawh kisai India kumpi in vaipuak a lakna tungah tampi kingah ahih manin India kumpi kiang thumna kinei hi ci India for Myanmar kipawlna a phuankhia Salai Dokhal in gen hi. A kiman numei khat le naupang 27te pen Magway Region le Sagaing Region pan hi ci kithei a, a beisa March kha 21, 2025 in India kumpi in Tamu gamgi pan SAC te khut sungah a puak kik uh ahi hi. Amau teng pen gamvai tawh kipaikanna om hi cih thu tawh SAC in Tamu khuapi gilbem sungah a kep laitak ahi hi. India gam Manipur State sungah manna a thuak Myanmar gam mite le India kumpi in SAC khut sungah a puak kik a thum veina hita a, mimal 130 kim bang phata hi cih zong Salai Dokhal in genna nei hi. Zomi National Party in Union Election Commission tungah registration bawl. Ukna bulua SAC galkapte makaihna tawh a kibawl ding election ah Zomi min aiawh in party khat din theih nading lunggulhna tawh SAC khutnuai a om Union Election Commission, UEC tungah Zomi National Party in April kha 30 ni in laiphahna nei uh hi. Hih Zomi National Party, ZNP pen Zomi Congress for Democracy, ZCD party in theihpihna bangmah om lo hi cih thu Tedim Post te kanna tungtawn pan kitheikhia a, ahi zongin ZCD party lam pan bangmah thusuahna om nai lo hi. 2025 election ah kihel theih nading lunggulhna tawh Chin State panin New Chin State Congress Party, Zomi National Party le Khumi National Party te in registration bawl uh a, Khumi Party te ahih leh sanna kinei khin in Zomi National Party le New Chin State Congress Party te thukhun zui in a ki-etcian laitak hi. Kawlpi Tedim kizopna lampi Thuammual ah vanpua mawtaw khat tuahsia. Thuammual Dolam sakhan khen lamkawi mun khat ah April kha 26 nitak nai 8 kim pawlin vanpua mawtaw khat brake sia in tuahsia a, a liam a bai kuamah om lo hi ci-in tua tuahsiatna a hu khuasung khangno mi khat in gen hi. Tua lamkawina mun pen Kawlpi Tedim kizopna lamzikpi tunga om Taingen Lamka pan kilometer 16 gamla in Dollam khua pan falong 2 kim a gamlatna mun ahi hi. Paletwa Township ah numei khat buanin a thah sawm AA galkapte thusitna neih mengmeng nadingin GKYA in ngen. Chin State Paletwa Township Sengzin khua ah April kha ni 5 ni-in khuasung mi Khumi nupi khat AA galkap nih in buan a, lui sungah a thah sawm laitak a kikona pan a tengnu in za ahih manin sih nading panin ah hong suakta hi. Tua galkap nihte tua ni mahin kikem pah thei a, hih thu tungtawnin ULA AA in vaipuak la-in a manlang thei penin thusit thukhenna neih nading le ngetna namngah a kihel thusuahna leitung bup Khumi khangno kipawlna ahi GKYA in April kha 27 ni-in tangko khia uh hi. Tua thusuahna lai sungah hih vai tawh kisai a manlang thei penin thusit thukhen theih nading mi bawlsia galkap nihte min pulak khia a, gamsung le leitung bup thukhun zui-in thukhun neih nading, bawlsiatna a thuak sanggamnu ading a kisam lungsim pumpi cidam nading, bitna ngah nading, thukhun lam tawh kisai huhna kepna le a kisam tuamtuamte huh nading, ULA AA te in khuasung mite bit nading le nidangte hih dan thu a om nawn loh nang vaipuak a lak nading, bawlsiatna a thuak sanggamnu ading thuman thutak theitel a, human rights, women's activist, social organizations le kumpi lam kipawlna ahi lo kipawlna tuamtuamte in zong a panpih nading cih thute kihel hi. India gam bel Myanmar gam mite haksatnate UNHCR le India thuneite tungah thusunna kinei thei. Delhi khuapi a om Hlutdaw telcing Pu Richard Vanlalhmangaih-a le Chin Refugee Committee, CRC te April kha 26 ni-in kimuhkhopna nei uh a, CRC makaite in kipawlna tuamtuam tawh gambelte tuahkhak haksatnate thusunna nei thei uh hi. A diakin UN card ngah baih theih nading, India gama om theihna FRRO card ngah nading, palik zum pan theihpihna lai le gam thumna zin dinga om gambelte suakta takin a om theih nading uh cihte ahi hi. CRC te thusunna tungtawnin Mizo Hlutdaw telcing Pu Richard Vanlalhmangaih-a in India kumpi thuneite tung le UNHCR te tungah gen dingin thukimna nei hi. Myanmar gam mi gambelte guihtheih khamtheih a kipan India kumpi deih loh thute ah a kihelkhak loh nadingun Pu Richard Vanlalhmangaih-a in CRC tungah a ngetna huhau in CRC New Delhi in zong mipi tungah theihsakna April kha 27 ni-in laisuahna nei uh hi. Myanmar gam zinling vai update. April kha 28, 2025 nitak nai 6 ciang a kingah sayin tungtawnin March kha 28, 2025 ni Myanmar gam zinlingna hangin a si mimal vekpi 3770, a liam vekpi 5106 le a mang mimal 106 om ta hi ci SAC te pulakna tungtawnin kitheikhia hi. Kei ka min Cing Khup hi.